India de long isia hawar pen aman ke thenai lake governor henlo non amat asama hawar long governor ang hoi ki khipon bom lake Jagdish Mukhi henlo lapen non thang ni phai krep hor ni pen abangke puthot akimia governor lake Rajasthan minister Barimate Bharatiya Janata Party asongja thepo lapen Rajasthan State Assembly long leader of opposition Gulab Chand Kataria si dengpon thupo Labang solam India de long man peng ke thenai mate mai phi Draupadi Murmu hin pen thang ni phai krihini bhomkurwar ni si Rashtrapati Bhavan long pen pangdak ponlo Birta kiribdun long ateng polote Gulab Chand Kataria sitame bang cricket home governor ang hoya phan apuna chak ke chokang bong pen inuda bang phulo alang li ke claim ke da masai le pen ang the ke me par piga jok si India det amai phi ahin pen Assam governor Jagdish Mukhi adun governor ang hoy ke pakhi ponji phan bhomkurwar ni sai pek ponlo Labang so putha Gulab Chand Kataria pherang kya bitung atuma phan ke pachini dun ateng ke lapu henlo governor ahin pen ajad ar pu la pen asaib ke pek pon ke do an setame ke claim che paduk la pen ninga klong pen ke claim ke pachun ponjia phansi kai kita chisik dulo akik akilok RVRA ke plang ke duk dhorom la pen khai la puson ke plak ave pin pen rada sai ke pachun ponjia phan lamchak chipilo Labang so birta Rashtrapati Bhavan pen pangdak ponde raphi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen setame ningkang sam chepak langdun si Twitter long hirjume ke pajirdun thekpon long Kebang jilangarni Assam hawara long kaching thura saya mo ke duana long setame kacharabdun verji phan ning kache thepon setame chepak langdun thang ni phai krep hopen lo polotang te Bharatiya Janata Party songja thepo mate Rajasthan hawar Minister Barim Lapen Rajasthan State Assembly long leader of opposition Gulab Chand Kataria si thomke braisi Assam governor ang hoy khipon po National Desk report Karbi Anglong Live